Bon, aujourd'hui j'avais envie d'essayer quelque chose de neuf sur ma chaîne, et dans la vie, moi il y a deux choses que j'aime, le jeu vidéo et la musique. Oui, je suis quelqu'un de très simple. Du coup aujourd'hui on va parler de musique, et pour être plus précis, on va parler d'un artiste en particulier, parce que comme beaucoup de gens, j'ai un artiste préféré. Et si vous voyez pas de qui je parle, bah déjà vous êtes très mauvais en déduction, parce qu'il est sur la miniature, je parle de Cave Town. C'est un artiste qui est pas très connu en France, donc le but ça va être de vous faire découvrir son univers en écoutant et décryptant ensemble certaines de ses chansons qui me semblent pertinentes. Alors, avant de commencer, je me dois de vous mettre en garde, parce que Cave Town, ou Robin de son vrai nom, il aborde souvent des thèmes assez durs, ce qui va me forcer à faire la mention de thèmes qui peuvent choquer ou qui peuvent heurter certaines sensibilités ayant déjà été confrontées de près ou de loin à ces thématiques. Et je parle principalement de santé mentale et de dépression. Donc, si vous pensez que certains sujets associés à ces deux thèmes peuvent vous mettre mal à l'aise, je vous invite à ne pas continuer la vidéo. On va commencer par ce qui est sans doute sa chanson la plus connue, et celle qui l'a fait un peu exploser d'ailleurs, c'est This Is Home. C'est aussi une chanson qui est assez importante pour lui d'ailleurs, puisque 4 ans plus tard, il en fera même une nouvelle version sobrement intitulée Home. Du coup c'est parti, on lance la chanson. Often I'm upset that I cannot fall in love, but I guess this avoids the stress of falling out of it. Bon, la traduction de Falling Out of It est un peu approximative, mais il n'y a pas vraiment de manière très élégante de le dire en français. Falling Out of Love, en français, on le traduirait par cesser d'aimer ou ne plus être amoureux. Le moment où les sentiments que vous éprouvez pour l'autre commencent à s'estomper. Déjà, il faut savoir que Robin est aromantique. Alors il y a plein de formes différentes d'aromantisme, mais concrètement, ça signifie qu'il ne ressent pas d'attraction romantique pour les autres. Et ici, il exprime un sentiment de frustration vis-à-vis de son aromantisme, sentiment que beaucoup de personnes aromantiques ressentent ou ont déjà ressenti. Et il relativise en disant que ça lui évite ce stress qu'on peut ressentir dans un couple, que ça se termine ou que les sentiments s'estompent. Vous allez voir que dans ces chansons, il y a très souvent des thématiques LGBT parce que, oui, au cas où vous ne l'auriez pas saisi, cette personne n'est pas cis-hétéro. Are you tired of me yet? Expression très banale du combo super agréable à se trimballer, anxiété plus faible estime de soi, qui va nous pousser à croire que tout le monde fait semblant de nous apprécier alors qu'en réalité il nous déteste. D'ailleurs le yet est super intéressant parce que ça peut se traduire en anglais par déjà, comme je l'ai traduit dans mes sous-titres, mais ça peut aussi indiquer un événement inexorable, quelque chose qui est forcément voué à se produire, un peu comme un pas encore en français, en mode est-ce que là t'es fatigué de moi ou pas encore? La personne qui parle est convaincue qu'on va finir par se lasser de lui et que ça n'est qu'une question de temps. I'm a little sick right now, but I swear, when I'm ready, I will fly us out of here. Alors, par malade ici, vous vous en doutez, il parle pas d'une grippe. Là, il est bien plus probable qu'il fasse référence par exemple à son anxiété, ou même peut-être à la dépression. Et oui, Robin n'a pas eu une enfance super évidente. Ensuite, encore une fois, un peu difficile à traduire, mais en gros, il promet de s'en sortir. I'll cut my hair. To make you stare. I'll hide my chest and I'll figure out a way to get us out of here. Et là, il faut que je vous précise à nouveau un petit détail sur Robin, il est transgenre. Ouais, et là tout de suite c'est beaucoup moins cryptique, hein. Couper ses cheveux, cacher sa poitrine, tout ça devient tout de suite beaucoup plus cohérent. Quand il dit you, il s'adresse peut-être en réalité à lui-même, au vrai lui. Il coupe ses cheveux et il cache sa poitrine pour pouvoir se regarder dans le miroir. Et ensuite, il se promet qu'il va trouver un moyen de se sortir de ce cauchemar. Et là, si vous êtes trans, je suis à peu près sûr que ça fait au moins un tout petit peu écho en vous. Turn off your porcelain face. Le visage en porcelaine, l'image du masque, c'est très couramment utilisé pour parler de la transidentité puisque forcément, cacher une partie de soi-même, surtout le visage qui est vraiment le reflet de notre identité, de nos émotions, tout ça, forcément c'est une métaphore qui est presque évidente. Et puis en plus, je pense que la porcelaine c'est pas choisi au hasard, c'est un matériau qui est connu pour être fragile, le masque fragile qui cache l'identité.
Bon, encore une fois, rien de très transcendant en termes de métaphore pour parler de transidentité. I can't really think right now in this place. There's too many colors enough to drive all of us insane. On peut interpréter ces lyrics de plusieurs manières, mais mon interprétation, c'est qu'il fait une surcharge mentale. Il se passe trop de choses en même temps dans sa vie, et il a juste l'impression de devenir fou. Il sait plus où donner de la tête, il arrive plus à réfléchir, il a l'impression de se faire engloutir, et ça se confirme juste après d'ailleurs. Are you dead? Sometimes I think I'm dead, 'cause I can feel ghosts and ghouls wrapping my head. Là, le registre est tout de suite beaucoup plus sinistre. On parle clairement de dépression. Alors, je l'aurais sans doute pas traduit comme ça dans les sous-titres, mais to wrap, c'est vraiment l'action d'enrouler. Vous voyez le wrap que vous commandez au fast-food? Bon bah voilà, c'est ça. Et à mon avis, les fantômes et les ghouls dont il parle représentent les épreuves qu'il traverse en ce moment. Des plus mineures aux plus difficiles, et il a l'impression d'être enseveli sous tout ça. Et parfois, une manière de se protéger quand on a autant la tête sous l'eau, c'est de devenir apathique, rejeter ses émotions, consciemment ou pas d'ailleurs, d'où son impression d'être mort à l'intérieur. But I don't wanna fall asleep just yet. Malgré tout, il conclut son couplet par une note d'espoir, parce qu'il dit clairement qu'il n'a pas envie d'abandonner. My eyes went dark. I don't know where. My pupils are, but I'll figure out a way to get us out of here. Métaphoriquement, il est dans l'obscurité, il ne voit plus, parce que sa vision est altérée par sa dépression et son anxiété. Et encore une fois, il rappelle qu'il est déterminé à trouver un moyen de s'en sortir. Get a load of this monster. He doesn't know how to communicate. His mind is in a different place. Will everybody please give him a little bit of space? Ici, c'est sans doute pas Robin qui parle, c'est sans doute ce qu'il pense que les autres pensent de lui. Encore une fois, on en revient à cette histoire d'anxiété et de faible estime de soi. Get a load of this train wreck. His hair's a mess and he doesn't know who he is yet. But little do we know the stars welcome him with open arms. Oh. Et là, il est peut-être en train d'admettre qu'il pense au suicide. Ceux qui lui font du mal ne le savent pas, mais les étoiles sont prêtes à l'accueillir à bras ouverts. Vous aurez compris la métaphore. Robin essaye peut-être d'illustrer des émotions contradictoires qu'on peut ressentir quand on est en dépression. Plus haut, il disait ne pas vouloir abandonner, et là, il dit que le ciel est prêt à l'accueillir. Il n'en a pas envie, mais il ne voit pas d'autre solution. Time is slowly tracing his face, but strangely he feels at home in this place. Et pour finir, on a de nouveau un focus sur la transidentité. On peut facilement imaginer ici qu'il parle de transition, avec le temps qui dessine son visage, et que ça lui permet de se sentir davantage lui-même. Bon, que dire de cette chanson? Déjà, c'est typiquement Cave Town. On dit comme ça paraît con, mais ce que je veux dire, c'est que si vous me demandez quel genre de musique fait Cave Town, je pourrais vous répondre This Is Home. Un ton généralement doux, mélancolique ou nostalgique, avec souvent des thèmes durs qui sont abordés, mais un ensemble qui est malgré tout apaisant. Est-ce que vous savez à quel genre, ou plutôt sous-genre musical, ces chansons appartiennent? Parce que oui, c'est un genre musical précis, et on appelle ça de la bedroom pop. Alors, à la base, le terme, il vient de la musique très homemade enregistrée depuis chez soi, souvent dans sa chambre en fait, littéralement pop de chambre, mais le genre s'est aujourd'hui précisé et forgé une véritable identité. En 2020, dans un article dédié à ce sujet, le Guardian décrit la bedroom pop comme rêveur, introspectif et intime. Et je trouve que c'est une super façon de décrire la musique de Cave Town. Réécoutez This Is Home. C'est exactement ça. Très introspectif parce que ça parle littéralement de son identité, avec des thèmes parfois très intimes, la transidentité, et les pensées suicidaires, je pense que c'est quand même assez intime, mais avec un ton rêveur, on nous parle du ciel, d'étoiles, avec des vocalises qui nous transportent, et ça vous allez voir que c'est vrai pour This Is Home, mais c'est aussi vrai pour la quasi-intégralité de la discographie de Robin. Ok, maintenant on s'attaque à une chanson bien plus récente, puisqu'elle est sortie en 2021, et un poil plus facile à comprendre.
Enfin, je veux dire que c'est pas la chanson la plus subtile de sa discographie. You're gonna wish you believe me. God, I wish I was happy. Youhou! Ah ouais, je vous avais prévenu, hein, c'est pas la plus subtile, et au cas où vous l'auriez pas déjà compris, ça va pas être sa plus joyeuse non plus d'ailleurs, mais de toute façon, vous allez vite vous rendre compte que joyeux et Cave Town, c'est des oxymores. The frayed threads of recovery, crushing me from above and underneath. You're gonna wish you believed me. Bon, le ton est direct posé, et on a de suite une métaphore très pertinente sur la guérison quand on est dépressif, avec les fils effilochés. Alors, effiloché parce que se remettre d'une dépression, c'est loin d'être un long fleuve tranquille, et c'est assez chaotique, je pense que même si vous l'avez pas vécu, ça va pas vous choquer. Et pourquoi des fils? Bah parce qu'un fil, ça se déroule aussi facilement que ça s'enroule. En fait, on pourrait même dire que ça se déroule souvent beaucoup plus facilement que ça s'enroule. Quand on se remet d'une dépression, c'est très facile de rechuter. Et à la fin, il s'adresse à une personne non mentionnée, presque en la menaçant. Et oui, ici on parle de suicide. Un des grands fléaux lorsqu'on parle de santé mentale, ça va être les gens qui vont accuser des personnes en détresse psychologique de chercher à avoir de l'attention, de faire semblant. C'est clairement le cas de la personne mentionnée ici. Et je prends une petite seconde pour faire un point santé mentale, mais si quelqu'un ferait ça pour obtenir de l'attention, ça ne serait toujours pas normal. Un besoin excessif d'attention comme ça signifie souvent qu'il y a un mal-être plus ou moins profond. Bref, tout ça pour dire, faites attention à vos proches, et s'il vous plaît, si vous connaissez des personnes qui sont fragiles psychologiquement, ne vous lancez pas dans une chasse aux sorcières ou aux faux dépressifs. Fell asleep in the kitchen, slowly dissolving into my sea. I don't wanna be hungry. Un des symptômes de la dépression, c'est un sérieux manque d'énergie et une fatigue quasi constante. Bon, dissolving it to my seat, en réalité, c'est même pas s'enfoncer dans son siège, c'est encore plus fort que ça. C'est vraiment, tu deviens chaise-man, tu fais plus qu'un avec le siège, tu te dissous dans le siège. Et ça peut vouloir dire plusieurs choses. Soit c'est pour appuyer la ligne d'avant en disant que carrément il ne peut plus physiquement se lever à cause de la fatigue, soit ça peut éventuellement parler de déréalisation, dans le sens où tu n'es plus réellement présent, tu fais partie du décor. Et enfin, s'il souhaite ne pas avoir faim, encore une fois, ça peut avoir plusieurs explications. Soit il ne veut pas avoir faim car il n'a pas l'énergie pour manger, soit c'est potentiellement pour lui une forme de self-harm, l'action de se faire du mal volontairement. Alors il peut y avoir plein d'explications pour lesquelles une personne fait ça, soit par dépréciation de soi-même, style je ne mérite pas d'aller bien, en l'occurrence la personne cherche à se mettre dans le mal en s'affamant, ou ça peut aussi être un signe plus ou moins conscient adressé à ceux qui nous entourent. Dans tous les cas, ça traduit une grande détresse psychologique. Cette ligne nous laisse à penser que sa privation de nourriture est plutôt destinée à justement attirer l'attention des autres pour qu'ils se rendent compte que cette personne va mal. Sauf que malgré les signes, personne n'y fait attention. Là, franchement, elle me donne du mal, parce que autant les lyrics d'avant, il n'y a pas 36 façons de les comprendre, autant celle-ci me paraît quand même très ouverte, et peut vraiment tout et rien dire. Je dirais que, au-delà de l'image de vulnérabilité que ça renvoie, si on prend la phrase au sens littéral, être en boule dans son linge, ça pourrait peut-être faire référence à la difficulté qu'on peut éprouver à réaliser des tâches élémentaires du quotidien quand on est en dépression, y compris les tâches aussi essentielles que se laver ou encore faire sa lessive. I'm sorry for exploding. I said some things I didn't mean, and I don't know what came over me. Lorsqu'on est en dépression, on peut très facilement se montrer irritable et ou avoir des changements d'émotions assez soudains qui nous poussent à dire des choses qu'on ne pense pas forcément. Ici en l'occurrence, la personne qui parle semble avoir eu un accès de colère auprès d'un proche, mais après coup elle regrette. La sertraline, c'est un antidépresseur.
Ici, le protagoniste explique que ça n'est pas magique et que ça ne peut pas tout résoudre. Il a besoin d'une aide supplémentaire pour s'en sortir, sauf que si on se fie à ce qui a été dit précédemment, a priori, cette aide, il ne la reçoit pas. C'est intéressant de constater que très souvent, les chansons de Cave Town, si tu fais pas attention aux paroles, c'est hyper chill. Genre là, vous enlevez les paroles, vous avez une musique incroyable pour se reposer, faire des trucs à côté, ce genre de choses. En fait, si je devais donner mon analyse personnelle, je dirais que c'est pour ça que ces chansons sont jamais vraiment démoralisantes ou tristes. En tout cas, c'est pas ce que j'en tire après écoute. Enfin, là je m'avance peut-être un peu, peut-être que ça vous a mis le moral à zéro. C'est très personnel ce qu'on ressent en écoutant une chanson, mais paradoxalement, je trouve que ces chansons, au contraire, elles transmettent souvent des vibes assez positives. Bon, toute proportion gardée bien entendu, hein. Ça parle quand même de dépression, de suicide, mais voilà quoi. Bon, et cette chanson, vous vous dites sûrement que ça va être difficile de faire pire niveau cassage d'ambiance, et pourtant, j'en ai une autre qui pourrait être bien candidate à détrôner You're Gonna Wish You Believed Me de son top 1 des chansons à ne surtout pas mettre en soirée. Je tiens à préciser que si vous êtes un peu sensible, vous devriez sans doute sauter à la chanson suivante qui sera, je le promets, un peu plus légère, parce que Sharpener est pas nécessairement sa chanson la plus triste. Je trouve par exemple que You're Gonna Wish You Believed Me est plus triste au fond. Mais par contre, Sharpener est beaucoup plus visuel, si vous voyez ce que je veux dire. Surtout quand on en explicite le sens. Donc, elle peut être assez pénible à analyser. Vous voilà prévenu. Sharpen's calling me again, trying to turn it into something I can draw into my skin. Bon, il n'y a pas 36 façons de l'expliquer, les tailles-crayons sont souvent utilisées par les personnes qui s'automutilent, parce que la lame d'un taille-crayon est petite, donc facile à cacher et à porter sur soi. Et en plus, à peu près tout le monde a un taille-crayon sous la main. Du coup, la personne qui parle exprime l'envie de retranscrire ses soucis sur sa peau. On peut le voir comme une façon malsaine d'exprimer sa créativité à travers sa souffrance. Make it a picture that I love, instead of something that I wish I could get in the bath and scrub right off. Plutôt que de continuer à subir les pensées sombres qu'il a, il préfère, encore une fois, les transformer en quelque chose dont il sera fier. Et alors, je tiens quand même à préciser, mais la dépression c'est une maladie qui peut dérégler le fonctionnement de notre cerveau. Et tandis qu'on sera tous d'accord pour dire que cette façon de voir les choses est morbide et malsaine, une personne dépressive qui est en souffrance ne le verra pas nécessairement de la même manière. Sa perception de la réalité est biaisée et elle voit simplement ça comme une façon de canaliser ses pensées négatives en créativité. Exactement de la même manière qu'on pourrait le faire en écrivant une musique triste par exemple. Why am I ashamed to love the way I do? Oh, 'cause an escape to me was just a sharpener to you. Les cicatrices qui restent vont souvent créer un sentiment de honte, entre autres parce que, en fonction de l'endroit où ces cicatrices se trouvent, elles peuvent mettre à la vue de tout le monde une facette très intime de la personne, et qu'on n'a pas forcément envie que le premier inconnu venu puisse savoir ce genre de choses sur nous. On a deux degrés de lecture, avec, en premier lieu, le protagoniste qui souligne que on ne devrait pas le juger pour ça, ce qui est pas faux, mais en deuxième lieu, on a quand même une certaine banalisation de l'automutilation, qui passe pour une manière normale d'échapper à la réalité, alors que c'est quelque chose de grave et malsain. Big old pill to inch around. There's no copping out this time. Try my best to get it down. Ce passage fait référence à la médicamentation qu'on peut recevoir quand on souffre de dépression, et en l'occurrence, ça semble être une médicamentation forcée, puisque le personnage dit qu'il n'y a pas de moyen d'y échapper. On peut imaginer qu'il est soit surveillé par un proche, soit carrément hospitalisé. Ensuite, il y a un double sens intéressant, parce que on peut en effet traduire « try my best to get it down » par « je fais de mon mieux pour l'avaler », ce qui ferait sens au vu du contexte, il doit avaler une pilule, mais on pourrait aussi le traduire par « je fais de mon mieux pour faire taire mon mal-être ou mes pensées sombres », si on élargit le contexte. Sometimes seems like I'm still young, looking at the boy across the sink, thinking what the hell have you just done? De l'autre
côté d'un lavabo, on a bien souvent un miroir. Ici, il se parle à lui-même, et alors que plutôt il banalisait complètement le mal qu'il s'infligeait, ici, il semble pris d'un instant de lucidité. Soit il ressent ça après avoir avalé sa pilule, dans quel cas il faudrait plutôt l'interpréter en mode « comment j'en suis arrivé là », soit après s'être coupé, et dans ce cas ce serait plutôt symptomatique d'un sentiment de culpabilité très commun chez les personnes qui pratiquent l'automutilation. Vers la fin de la chanson, le protagoniste semble avoir pleinement pris conscience de l'aspect malsain de sa pratique, au point où il a peur d'être pris de pulsion et de se couper avec ce qu'il pourrait trouver dans sa chambre. Cette prise de conscience, elle pourrait laisser entendre que la prochaine étape, c'est la guérison. Alors, mon interprétation est très optimiste, parce qu'il y a des façons beaucoup plus sombres de comprendre la fin, surtout cette ligne. Mais on va rester là-dessus et se dire que tout est bien qui finit bien. Je pense que c'est mieux pour la santé mentale de tout le monde. Donc encore une fois, on a une chanson bien chargée. Je dois vous avouer que, même moi, je trouve que la chanson a un vrai côté perturbant. Personnellement, c'est surtout la façon de raconter qui fonctionne vraiment bien selon moi. Et surtout dans le premier couplet. Au début, le protagoniste dit qu'il veut faire un petit dessin qu'il pourrait aimer, et hors contexte, ça paraît plutôt mignon, sauf que, quand on a le contexte, il y a un vrai décalage entre innocence apparente et morbide. Je pense que l'effet est voulu, et pour le coup, c'est réussi. Bon, du coup, chanson un peu plus légère, comme promise. Alors, par là, je veux pas dire que c'est une chanson super joyeuse, c'est Cave Town, faut pas déconner non plus. Mais dans l'ensemble, la chanson est quand même moins lourde thématiquement. C'est parti. I don't think that this feels like love, but I don't wanna let go. Maybe if I just do what you want, then you'll leave me alone. On sait que Robin est aromantique, ce qui donne beaucoup de sens à cette phrase-là, qui signifie sans doute qu'il n'est pas tout à fait sûr d'à quoi ressemble le sentiment amoureux, mais plus que ça, il pense même que ça n'est en effet pas de l'amour, mais il ne veut pas que ça se termine. Et après, il laisse sous-entendre que tout ne se passe pas super bien dans cette relation, puisqu'il aimerait que son ou sa partenaire le laisse tranquille. Ça ressemble pas mal à un doux mélange de dépendance affective et de relations toxiques. It feels like you're taking me home, but every other day I see another bone. I hate your guts, but I'll meet you same time, same place tomorrow. Ok, bon, c'est clairement une relation toxique. Déjà, dans un premier temps, il dit « You're taking me home ». C'est assez difficile à traduire parce que c'est très imagé, mais « home », qui veut dire « maison » ou « chez soi » en anglais, ça peut être utilisé pour décrire un endroit dans lequel la personne se sent à l'aise émotionnellement. Du coup, ici, le personnage dit que son partenaire est une personne qui la met à l'aise, c'est une comfort place émotionnelle. Sauf que cette personne a aussi une facette qui fait souffrir le protagoniste. Et malgré ça, il ne veut toujours pas mettre fin à cette relation. Sans doute soit par dépendance affective, encore une fois, soit par solitude, soit les deux. C'est pas rare que les deux aillent de pair. In archaeology, excavation on my body, and I'm brushing so gently, trying to cover up the bones underneath. No matter what I do, I feel guilty. Ce qui me paraît le plus cohérent ici serait qu'il parle de troubles du comportement alimentaire. Ça peut prendre plusieurs formes différentes, mais ça consiste généralement en une obsession malsaine envers son poids et son alimentation. Et surtout quand on souffre de troubles du comportement alimentaire, on a une vision déformée de notre corps. Alors, je tiens à le préciser, mais on peut être très skinny et quand même souffrir de ces troubles. Notre poids réel n'est pas directement corrélé à l'apparition de troubles du comportement alimentaire, même si un passif de surpoids peut le favoriser, pour plein de raisons différentes, mais c'est pas vraiment le sujet. Dans une excavation archéologique, on creuse, et ici c'est son corps qui le creuse. Ses proches essayent de l'aider en le poussant à manger un peu, mais quoi qu'il fasse, il ressent de la culpabilité. S'il ne mange pas, il sait au fond que c'est mauvais pour lui, et s'il mange, il va aussi ressentir une forme de culpabilité à cause de ses troubles du comportement alimentaire. Crossing all
my fingers and toes that I don't wake up again in a black hole. Le personnage espère enfin réussir à s'en sortir. Un trou noir, ça absorbe la lumière, c'est l'obscurité, les ténèbres, et il a peur de se retrouver à nouveau dans ces ténèbres. She said she would send me back home to decide if I wanna die miserable. Doctor, I'm not doing too well. If this shit was a choice, I wouldn't need your help. I see the world through the eyes of a dog, but I can't see yellow. Ouais, il semblerait qu'ici, il ait affaire à une psy qui soit pas très empathique. Il en arrive à un stade assez élevé d'exaspération parce qu'il en arrive à être vulgaire. Et la vulgarité, en vrai, c'est pas très fréquent dans les chansons de Cave Town, c'est même vachement rare en fait. Donc c'est intéressant de le noter, et ça marque un certain désespoir du personnage face à une psy qui est manifestement incapable de lui apporter de l'aide. Il rappelle que ce qu'il traverse n'est pas un choix. Ça pourrait éventuellement être une allusion à la transidentité, ça me paraît pas complètement tiré par les cheveux, mais je pense que ici ça fait plus allusion aux soucis de santé mentale de manière générale. Et ensuite il compare sa vision à celle d'un chien. Il faut savoir qu'un chien ne distingue pas les mêmes couleurs que nous. Voilà le spectre lumineux qu'un chien peut voir. Comme vous pouvez le constater, les chiens ne distinguent que du noir, des nuances de gris, du jaune et du bleu. Si on retire le jaune, il ne reste que des couleurs, généralement associées à des émotions négatives. Ici, le sous-entendu, c'est que le personnage est physiquement incapable de positiver à cause de ses problèmes de santé mentale. Man's best friends on first name terms with God. I thought I could fake it, but I'm not. I'm a scarecrow in someone else's garden. Une fois, c'est difficile à traduire littéralement, mais être on first name terms avec quelqu'un, ça signifie être assez proche d'une personne pour pouvoir l'appeler par son prénom. Donc une personne qu'on a déjà vue plusieurs fois a priori. Donc être on first name terms avec Dieu, ça sous-entend sans doute qu'il a fait déjà plusieurs tentatives de suicide par le passé. Le personnage dit qu'il a essayé de faire semblant, de porter un masque, mais à un moment, c'est pas possible de faire croire à tout le monde qu'on est heureux quand on l'est pas vraiment. En tout cas, pas sans conséquences sur sa santé mentale. Et puis enfin, il conclut en disant qu'il fait office d'épouvantail. Là, normalement, l'image est assez claire. Il repousse tout le monde autour de lui. La chanson aborde plein de sujets en vrac, la dépendance affective, la solitude, les troubles du comportement alimentaire, même les problèmes auxquels on pourrait faire face avec certains médecins. En soi, vu comme ça, on pourrait avoir l'impression que c'est plein de thèmes un peu au hasard, sauf que, au final, cette chanson, elle s'appelle Guilty, coupable en français. Dans chacune des situations présentées, la personne se sent coupable. Il se sent coupable dans sa relation toxique, il se sent coupable dans ses troubles alimentaires, il se sent coupable face à une psy qui n'essaie pas de le comprendre. Bon, vous allez me dire merci Captain Obvious, parce que c'est littéralement le titre de la chanson, mais toutes les mini-histoires qu'il nous raconte dans cette chanson sont toutes liées par la culpabilité que ressent à tort le personnage qui les vit à cause de ses problèmes de santé mentale. Et c'est intéressant parce que la culpabilité, c'est un sujet qu'on évoque rarement quand on parle de dépression, alors que pourtant, ça fait vraiment partie du quotidien d'une personne dépressive. Et mine de rien, c'est hyper dur à supporter parce que non seulement tout va mal dans ta vie, ou en tout cas tu as l'impression que tout va mal, mais en plus tu es persuadé que c'est de ta faute. Bon, vous allez voir, là on change de genre musical. Là où jusqu'ici on avait affaire à des musiques assez chill et reposantes en termes de mélodie, du pur bedroom pop, là on passe vraiment sur du bon gros rock indé, ça change pas mal. Life's alright in Devil Town. We're right, no one's gonna catch us now. Dad has bought a new car now. We're fine, no one's gonna catch us now. Okay. That's
c'est pas hyper subtil, mais la chanson parle de divorce, et plus particulièrement du divorce du point de vue de l'enfant, qui doit subir un climat particulièrement tendu à la maison, et qui peut véritablement être infernal pour un enfant, et créer des traumas. Il fait mention de la ville du diable, c'est assez ouvert niveau interprétation, mais personnellement, je pense qu'il fait référence à ses propres pensées. Il se réfugie dans son petit monde, loin de ses parents qui se battent entre eux. Sauf que, s'il appelle ça la ville du diable, c'est pas un hasard. Je pense qu'on est d'accord pour dire que cette appellation n'inspire rien de positif. Et c'est sans doute parce que le gamin en question a des gros soucis de santé mentale, entre autres à cause de la situation entre ses parents. On a ici le retour de la culpabilité. Les enfants qui vivent le divorce de leurs parents peuvent parfois en éprouver, comme s'ils avaient fait quelque chose de mal et que c'était à cause de ça que leurs parents divorçaient. Et vous savez, pour représenter la culpabilité, on a parfois l'image des voix dans la tête, qui nous répètent que c'est de notre faute, et c'est peut-être à ça qu'il fait allusion quand il dit « That's what they say ». Et d'ailleurs, vous remarquerez que l'enfant est hyper apathique ici, comme si cette situation ne le dérangeait pas plus que ça. Il se dit « Bah, c'est pas grave, je fêterai 2 anniversaires ». Et ça a un nom, on appelle ça le retrait apathique. Retrait apathique, détachement protecteur qui mêle l'indifférence affective, la restriction des relations sociales et des activités extérieures à une forme de soumission passive aux événements. Ce mécanisme permet à une personne de supporter une situation très difficile. En réalité, cette indifférence apparente, c'est pas un signe qu'au final tout va bien, c'est tout l'inverse, c'est le signe qu'il vit terriblement mal ce qui est en train de se passer. Quand on est enfant et qu'à la maison ça se passe pas bien, l'été c'est pas une période facile. Parce que le seul endroit que tu avais loin de tes parents, l'école, bah tu n'y vas pas. Alors t'es coincé chez toi avec tes parents et les problèmes du foyer familial. Donc psychologiquement, les vacances, et par extension l'été, c'est pas vraiment du repos. C'est pour ça que pour lui, paradoxalement, il fait plus froid en été, et apparemment il perd complètement pied. Ici, il semble faire référence soit à un frère ou sœur, soit à un ami qui aurait vécu la même chose que lui. Avec cette autre personne, ils semblent se soutenir mutuellement et s'entraider à travers cette épreuve qui semble vraiment difficile. Parce que je sais pas comment je l'aurais traduit pour vous en sous-titrant la chanson, mais We'll make it another night, on peut notamment le traduire par on va survivre une autre nuit. Et là, ça devient carrément une question de survie. Mais tant qu'ils sont ensemble, le protagoniste se sent capable de traverser tout ça, en précisant que le fait que cette autre personne vive ou ait vécu quelque chose de similaire l'aide à se sentir mieux. C'est un effet de groupe. C'est comme quand vous vous faisiez engueuler en cours. C'est toujours moins pénible quand vous avez un pote qui se fait engueuler aussi. Tout de suite, ça aide à se sentir un peu moins mal, vous portez le poids à deux. Là, carrément, le gamin se sent mort de l'intérieur. On a atteint le stade ultime de l'apathie où presque plus rien ne peut l'atteindre parce qu'il se laisse simplement emporter par le flot des événements. Ça ne l'atteint même plus. Un pyjama rayé noir et blanc, c'est clairement une allusion à un uniforme de prisonnier. Il se sent prisonnier de la situation ou des événements. En tout cas, il se sent impuissant. Le vert et marron, ça c'est sans doute une référence à un uniforme militaire, c'est tout ce qui me vient à l'esprit. Donc il parle sans doute de ses parents ou d'un de ses parents, ce qui laisse imaginer l'ambiance à la maison. Vu qu'on a déjà parlé de la transidentité de Robin, ça pourrait très bien être ce à quoi ces lignes font référence. Ou alors peut-être que ça fait allusion à un état de dissociation. Le personnage plonge tellement profond que pour survivre, son cerveau met une barrière entre lui et la réalité. Plusieurs interprétations possibles, mais ce qui me paraît le plus probable, c'est que ça sous-entend une forme d'isolation du personnage. Ça fait tellement longtemps qu'il n'est pas sorti qu'il y a des araignées qui se sont installées dans ses pompes. Ce qui est intéressant avec cette chanson, c'est qu'elle est super libre d'interprétation. La plupart des lyrics sont assez ouvertes et pourraient faire référence à plein de trucs différents. Genre, en fonction de notre vécu, ça peut parler de dépression, de troubles du comportement alimentaire, de divorce évidemment, d'amour,
Genre si on oublie cette phrase qui laisse peu de doute sur le véritable sens de la chanson, on peut s'imaginer à peu près tout et n'importe quoi. Et c'est sans doute pour ça que c'est une de ses chansons les plus populaires. Elle peut parler à n'importe qui. Et en plus, ce que je ne vous ai pas dit, c'est que cette chanson existe dans plusieurs versions différentes. Il y a notamment une version un peu plus posée, un petit peu plus proche de ce que fait Cave Town d'habitude. You said something dumb again. Il y a des versions avec des paroles légèrement différentes, un couplet qui change ou carrément un couplet en plus à la fin. Cette chanson, elle est tellement populaire qu'elle fait partie des 2-3 chansons avec This Is Home qu'il fait systématiquement à chaque concert. Pour l'anecdote, je me souviens d'un concert où j'étais allé il y a 2-3 ans, quelque chose comme ça, et carrément ce soir-là, il s'était mis en scène en faisant semblant de partir avant d'avoir chanté Devil Town, en sachant que les gens seraient déçus, pour finalement revenir 1 minute plus tard et conclure le concert sur cette chanson. Franchement, j'ai des souvenirs assez mémorables des différents concerts de Cave Town où je suis allé, parce qu'il y a une ambiance assez particulière, c'est vraiment très fidèle à son style et il y a souvent une ambiance assez intime. Mais trêve de blabla, passons à une conclusion digne de ce nom. Cave Town, c'est pas difficile de comprendre qu'en réalité c'est un artiste super populaire, mais auprès d'une audience assez spécifique. Suffit de regarder les thèmes qu'il aborde, beaucoup d'entre eux font écho avec ce que pourrait traverser un adolescent ou un jeune adolescent, y compris dans des chansons dont j'ai pas parlé comme Boys Will Be Bugs, qui parle entre autres de masculinité toxique et de la difficulté de s'intégrer quand on ne correspond pas aux critères de masculinité, notamment à l'école. Les 2 thèmes qu'il aborde le plus souvent, c'est la santé mentale, je pense que ça vous aura pas échappé, et aussi les thématiques LGBT. Il fait, comme on a pu le voir, régulièrement allusion à la transidentité par exemple, directement ou indirectement. Vous vous doutez donc que déjà, c'est un artiste hyper populaire dans les cercles LGBT, et notamment chez les jeunes personnes LGBT, parce que les chansons de Cave Town, elles représentent le quotidien d'un adolescent LGBT avec une précision parfois déconcertante. Et si vous êtes vous-même LGBT, surtout si vous êtes relativement jeune, disons moins de 25 ans, je suis convaincu qu'à peu près toutes les chansons qu'on a vues ont plus ou moins fait écho en vous. Cave Town, pour des jeunes personnes isolées qui ont des soucis de santé mentale, ça peut devenir une véritable safe place, parce que t'as l'impression qu'il te comprend. Donc voilà, je voulais absolument vous parler de cet artiste, parce qu'il a été très important pour moi à une certaine période, et en plus ça nous a permis de parler de santé mentale, qui est un sujet souvent beaucoup trop négligé et mal compris malheureusement, alors que c'est tout aussi important que la santé physique, sachant que de toute façon, les deux sont souvent liés. Quand ça va pas dans la tête, le corps suit pas non plus en général. Autre chose que j'aimerais rappeler, c'est que ce que je vous ai donné dans cette vidéo, ce sont mes interprétations, mais elles ne font pas acte de vérité absolue. C'est ça qui est génial avec la musique et l'art de manière générale, c'est que chacun est libre, en fonction de son vécu et de sa sensibilité, d'avoir une interprétation différente d'une même œuvre, et d'y voir à peu près le message qu'on veut. Je tiens à le préciser parce que j'ai horreur des gens qui viennent vous voir pour vous dire « Mais non, t'as rien compris, c'est pas du tout ça que la chanson veut dire !» Alors qu'on s'en fout de ce que la chanson veut réellement dire. L'art, c'est personnel et sujet à interprétation. Donc soyez libre d'ignorer tout ce que j'ai dit dans cette vidéo et d'aller réécouter les chansons qu'on a vues ensemble pour vous forger votre propre interprétation de ces morceaux. D'ailleurs, sachez que je suis assez triste parce que j'avais envie de mettre tellement plus de chansons parce que Cave Town a une discographie tellement banger que c'était super dur de faire une sélection. Mais voilà, j'ai essayé de prendre des chansons avec des thèmes variés, j'espère que vous aurez apprécié. Si vous voulez me soutenir, surtout, n'oubliez pas l'abonnement, le like et le commentaire, parce que je rappelle que cette vidéo sera démonétisée, ce qui me fait mal au cul vu le temps que j'ai mis à bosser dessus. Mais bon, ainsi va la vie. Je vous dis à la prochaine, ciao. Said something dumb again. He's mad, at least that's what they say. Mom and Daddy aren't in love. That's fine, I'll settle for 2 birthdays. Devil Town is colder in the summertime. I'll lose my mind at least another 1,000 times. Hold my hand, son, we'll make it another night. I get a little scared of something new, but I feel a little safer when I'm with you.
falling doesn't feel so bad when I know you're falling this way too. We're all dead in Devil Town. That's fine, cause nothing's gonna scare us now. We're all in our dressing gowns. Mine's white and stripy, yours is green and brown. I forgot my name again. I think that's something worth remembering. Spiders in your favorite shoes, just leave them because they're more scared of you. Devil Town is colder in the summertime. I'll lose my mind at least another 1,000 times. Hold my hand tight, we'll make it another night. So get a little scared of something new, but I feel a little safer when I'm with you. Falling doesn't feel so bad, I know you're falling this way. Town is colder in the summertime. I'll lose my mind as another 1,000 times. Hold my hand tight, we'll make it another night. I forget a little scared of something new, but I feel a little safer when I'm with you. Falling doesn't feel so bad when I know you're falling this way.